Udan no anin boot ne'ebé akontese iha fulan Abríl ne'e provoka rai monu no inundasaun iha Dili no mós munisípiu sira seluk, rezulta ema barak mate, inklui uma no fasilidade públika barak hetan estragus. Husi dezastre naturais ne'e, dadus provizóriu husi Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl to'o iha loron 14 fulan Abríl, rejista ema mate 45. Husi númeru ne'e, mate-isin ne'ebé hetan ona hamutuk 35, 20 husi Dili, na'in-neen husi Ainaro, na'in-tolu iha Viqueque, na'in-rua iha Covalima, na'in-rua iha Manatuto, no na'in-ida iha Aileu no Baucau. Aleinde ne'e, vítima dezastre naturais ne'ebé seidauk hetan to'o agora hamutuk 10, na'in-rua iha Dili, na'in-haat iha Ainaro, no na'in-haat iha Manatuto. Nune'e, família no autoridade lokál servisu hamutuk ho Protesaun Sivíl kontinua buka tuir vítima sira ne'ebé lakon. Dezastre naturais ne'ebé provoka husi siklone tropikál Seroja hamosu inundasaun boot iha Dili, tanba mota prinsipál sira iha Dili laran laiha ona forsa atu simu no akumula bee, basá bee mai husi diresaun oioin ho volume ne'ebé boot, kahur ho rai-tahu fo'er husi foho no mota laran, hodi taka bee nia dalan, nune'e obriga bee sulin sai, hodi tama no estraga komunidade nia hela-fatin. Tuir estudu husi Institutu Petróleu no Jeolojia, haree husi parte hidrojeolojia, Dili sai hanesan basia hidrográfika ida, nune'e bainhira udan boot, bee sei sulin ho fasil husi foho lolon sira, mai hamutuk akumula iha Dili laran. Realidade ida-ne'e mak ita haree iha tempu udan, sidade Dili sai tiha lagoa ki'ik ida nakonu ho rai-tahu no fo'er, no uma-kain barak mak sai vítima. Dadus provizóriu husi Sekretaria Estadu Protesaun Sivíl haktuir, família liu 25.000 iha nasaun ne'e mak afeta husi inundasaun, no hela-fatin hamutuk 4.546 mak aat ka hetan estragus. Iha nivel infraestrutura públika sira, siklone tropikál Seroja estraga ona estrada 22 no ponte 11. Enkuantu iha Dili daudaun ne'e, iha ema 11.104 mak hela iha sentru ativu 38. Husi totál família hamutuk 8.548 mak afeta husi inundasaun iha sidade Dili. Hafoin akontesimentu dezastre naturais ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ho nia ekipa tun direta hodi observa infraestrutura ne'ebé hetan estragus husi inundasaun. Iha observasaun ne'e, governu halo kálkulu ba kustu infraestrutura ne'ebé hetan estragus kuaze tokon 100 resin. Klaru, medidas barak ke governu hola, ida maka kona-ba infraestruturas. Infraestruturas husi Comoro mai to'o iha ne'e, kuaze juta 100 resin. Primeiru-Ministru mós realiza reuniaun estraordináriu ho Konsellu Administrasaun Fundu Infraestrutura, Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, Ministériu Obras Públikas, Eletrisidade Timor-Leste, Grande Projetu, no Diresaun Jerál Ambiente, inklui ministériu relevante sira seluk, hodi ko'alia kona-ba identifikasaun infraestrutura ne'ebé hetan estragus husi kalamidade iha Dili laran no munisípiu sira, hodi halo rekonstrusaun emerjénsia. Despaxu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian, dia 4 de abril, kona-ba iha ekipa téknika halo levantamentu, identifikasaun i mós klasifikasaun ba iha danus prejuízus ne'ebé maka husi kalamidade foin dia 4 de abril ne'e, iha Dili laran, no mós iha munisípiu seluk-seluk. Nune'e ita bele kuantifika totál prejuízus ne'ebé maka mai husi kalamidade dia 4 de abril ne'e. Ida-ne'e mak ohin objetivu ida reuniaun ida-ne'e halo. I tuirmai mós iha planu de rekuperasaun ba iha projetus ne'ebé maka importante tebetebes i urjente atu halo ba rekuperasaun nian. Ne'e dependendu ba iha levantamentu de dadus, identifikasaun ne'e hotu ona, foin CAFI reúne fila fali para atu haree loloos ida ne'ebé maka urjente atu halo, i ida ne'ebé mak tuir prosesu normál. Governu mós sei implementa medidas rekuperasaun ba iha uma sira ne'ebé hetan estragus husi dezastre naturais. Medida rekuperasaun ne'e destina de'it ba rekonstrusaun abitante sira-nia uma, tuir rekizitus ne'ebé estabelese husi Sekretaria Estadu Protesaun Sivíl. Rekizitus ne'ebé baibain Sekretaria Estadu Protesaun Sivíl uza hodi apoiu rekonstrusaun abitante sira-nia uma kauza husi dezastre naturais mak ba uma ne'ebé estraga totál sei hetan apoiu materiál konstrusaun ho montante osan dolar amerikanu 477 kada família. Valór ne'e reprezenta sasán hanesan kalen, pregu, besi beton, arame, simente, inklui osan cash 368 ba mão de obra no ai-kuadradu. Ita kritéria tolu, i kritéria tolu ba estragu sasán nian. Ne'e tuir ita-nia polítika jestaun risku dezastre nian, polítika nasionál jestaun risku dezastre. Ita bazeia ba ida-ne'e, ita baibain, ita fó apoiu ba rekonstrusaun, ba hadi'a fila fali sira-nia uma. Ida-ne'e ita se uma ne'e aat totál, nia hetan to'o nia valór, montante de osan, kada família nia sei hetan 477 dólares amerikanus. Ida-ne'e maka ba iha apoiu 477 dólar, 75 cêntimos. Ne'e kuandu aat totál. Ida-ne'e maka ita fó hanesan sasán. Sasán ne'e mak saida de'it, ita sei fó sasán, sei fó kalen 30 milímetrus ne'e, unidade tahan 50, ita sei fó pregu kalen nian kilograma 2, ita fó pregu 12 centímetros, kilograma 2, ita fó pregu 10 centímetros, ne'e kilograma 2, pregu 7 centímetros, kilograma 4, besi beton 10 milímetros, ne'e 12, unidade 12. Depois besi beton 8 mili ne'e 10, arame be finu hodi kesi be besi beton ne'e rolu rua, no mós simente tonasa, simente, la'ós tonasa, simente ne'e 25 sacas. Ne'e ba estragu totál. Ne'e padraun ita, ne'e ida ne'ebé mak governu define liuhusi polítika ba iha jestaun risku dezastre nian. Ida-ne'e mak ita fó ba iha kuandu estragus totál. Ba ida kmaan ne'e, ita ba natoon ladún aat ne'e, ita fó de'it maka kalen 30 centímetros, ne'e 50 folhas, ita fó pregu ba kalen nian ne'e 2 quilos, ita fó pregu 12 centímetros ne'e 2 quilos, pregu 10 centímetros 2 quilos, no pregu 7 centímetros ne'e 4 quilos, mak ida-ne'e. Agora simente ne'e la iha, ne'e kategoria aat kmaan. Plus, ida ohin ne'e materiál. Materiál. Ita mós iha, ita bolu mão de obra ho cash, osan cash, mão de obra ho ai-kuadradu. Agora, mão de obra ne'e para atu selu badaen sira, para hadi'a sira-nia uma. Agora, ai-kuadradu ne'e para sira bele hola ai lokál ka, ne'e para hodi bele harii fila fali sira-nia uma. Orsamentu ba ai-kuadradu 150 dólares. Mão de obra 218 dólares. Nia totál ba iha ai-kuadradu ho mão de obra, cash ne'ebé mak ita sei fahe ho materiál konstrusaun ne'e, ne'e maka 368 dólares. Durante ne'e, governu rezolve problema sira ne'ebé kauza husi dezastre naturais ho osan husi fundu kontinjénsia, Maibé daudaun ne'e fundu kontinjénsia iha de'it tokon 16, ida ne'ebé la sufisiente atu atende ba dezastre ne'ebé boot kauza husi siklone tropikál Seroja. Ministru Finansas Rui Gomes hateten atu finansia infraestrutura sira ne'ebé hetan estragus iha dezastre naturais foin lalais ne'e, posibilidade sei halo realokasaun osan ne'ebé la uza to'o tinan ne'e nia rohan atu reforsa fali fundu rezerva kontinjénsia. Ita mós tenke tau matan ba oinsá atu rezolve kestaun sira ne'ebé relasiona ho cheias, estragus, ema nia uma, ema nia sasán, infraestrutura públika, bee moos, et cetera, et cetera. Portantu, tanba ne'e maka iha posibilidade ita halo realokasaun husi osan sira ne'ebé ke posibilidade la uza to'o fim do ano, para atu reforsa fila fali fundu de rezerva kontinjénsia. Portantu, husi fundu ida-ne'e mak depois ita sei halo atividade sira rekonstrusaun ida-ne'e. Dezastre naturais ne'ebé mosu fanu timoroan hotu, tantu iha rai-laran no rai-li'ur, nia sentimentu solidariedade hodi fó apoiu, tulun vítima sira, hodi hakmaan sira-nia sofrimentu. Iha momentu ida difisil ne'e, emprezáriu, igreja, asosiasaun sira, organizasaun nasionál no internasionál, líder karizmátiku, instituisaun governu no organizasaun arte marsiais mak sai forsa no parseiru di'ak ba governu, hodi ajuda halo rekuperasaun pós-inundasaun, liuhusi apoia nesesidade bázika ba vítima inundasaun, no halo limpeza iha kapitál Dili. Para bá harii, halo rekuperasaun, rekonstrusaun sira-ne'e presiza iha planu. Planu integradu. I planu ba orsamentu i planu ba atividades. Hodi nune'e bele implementa tuir planu ne'ebé iha. Tuir orsamentu ne'ebé iha, setór privadu iha funsoens ida importante tebetebes atu sai parseiru ba governu, ba haree ba rekuperasaun, rekonstrusaun ba ita-nia nasaun ida-ne'e. Komunidade hirak ne'ebé kona dezastre maka'as loos, maioria hela viziñu ha'u-nia kompañia. Tan ne'e iha loron ne'e kedas ba ha'u kontaktu diretu kedas ba xefe aldeia ho xefe suku ne'ebé ninia aldeia kona dezastre, ha'u kontaktu kedas, haruka sira rekolla dadus ba komunidade hirak ne'ebé kona dezastre. I depois sira mai aprezenta ba ha'u kuaze 1000, entaun ha'u prepara ajuda hirak ne'e, i depois ha'u distribui direta, ha'u entrega direta ba sira-nia xefe aldeia, i depois sira-nia xefe aldeia distribui ba sira. Kona-ba ha'u-nia hanoin, através liuhusi planu governu, nune'e bele rekupera hikas kestaun hirak ne'ebé hanesan komersiante ki'ik, empregu ki'ik, ema sira loke loja ki'ikoan, hanoin fó loke fila fali fatin ne'e, nune'e ema bele buka moris i fó servisu ba ema hirak ne'ebé durante ne'e dezempregu tan serka sanitária. Hafoin pós-inundasaun, governu mobiliza ona ekipamentu pezadu atu suru rai-henek sira ne'ebé nakonu iha mota laran. Mota balun konsege normaliza ona husi Institutu Jestaun Ekipamentu, maibé balun seidauk. Husi dezastre naturais ne'ebé afeta populasaun liuliu iha Dili, governu nafatin husu sidadaun hotu nia sentimentu solidariedade atu tulun malu sein haree ba partidu ka organizasaun, tanba ho hamutuk mak bele rezolve buat hotu, mezmu problema ne'e todan. Timor-Leste daudaun ne'e tama iha situasaun difisil, tanba hasoru problema ne'ebé kauza husi fenómenu klimátiku La Niña no pandemia COVID-19. Iha momentu ida-ne'e saida mak ita presiza halo nu'udar sidadaun mak kontribui hakmaan governu nia todan, hodi ajuda governu halo rekuperasaun ba pós-inundasaun. Keta haluha mós nafatin kuidadu saúde no nafatin obedese ba protokolu saúde hodi prevene moras. Abraão Amaral, Dilma Suzeti, GMN.